Terus goyang, terus goyang, ayo goyang. Goyang, terus goyang. Merah jambu, merah kembangnya. Ayo cincin biru berduri pandang. Hati bagus bagai bimbangnya. Awak kurus sekujur badan. Layang-layang terbang melayang. Ayo jatuh di pasir di gambar wayang. Ula elo ain. Ula elo ain. KPU, alus, beres. Alun-alun. Nabi tetap cinta, Nabi tetap cinta. Merasakan betapa ngajak tangan satu biji, tangan kamu hiji. Pamugi ulare kali. Pamugi bersamaku, Pamugi bersamaku. Rezeki dawet yang tinggi, Tinuku sayang manungna, Tinuku sayang manungna. Ada lama, tenang sayang. Hormat. Ya. Panjang. Panjang ini. Wow. Yeah. Wow. Yeah. Wow. Panjang. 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 Nongkrong terus. Iya. Aduh. Panjang. Panjang. Panjang mulu ah. Pinggang gua panas. Aduh. Jangan dibikin ngayung, Eko. Yang pada dari Pak. Halo. Allah. Selamat berjumpa. Selamat berjumpa menjelang malam. Selamat bertemu. Selamat bertemu. Ketemu sama ular. Belok ketemu sama ular. Kemana bawa jambu? Nah, itu bocah bego kali itu ketemu sama ular. Ketemu sama orang. Itu sama Selamat ular. malam. Selamat mamalaman. Selamat ya. Sebenarnya itu dia. Ya udah kelewat malaman mah. Iya, lebarannya udah lewat ya. Selamat bebulutan. Hmm? Selamat bebulutan. Selamat kebulukan. Bulutan. Apa sih? Padahal tadi malaman. Iya, Ya gua pepulutan. kepulutan. Pulutan apa sih? Ya itu nih lebaran. Pulut, Pulutan, pulut. pulut. Hmm. Apa? Nggak tahu tanan ah. Alhamdulillah. Nggak tahu nanan. Terima kasih. Iya, banyak terima kasih. Kasih apa? Dikasih sayur asem Sama siapa? sama Mahaji entah. Lu. Iya, sama bapak penitia hiburan dikasih sayur asem tangkil mulu. Tangkil mulu sama asem, tangkilnya sama orang. Asem doang. Asem doang sayur. Sama ikan zaman sekarang yang Iya, kecil-kecil. kata gua aduk-aduk, kata gua comotin, kata gua daging teri. Apaan? Teri. Eh bisa aja lu. Bisa apa gimana gua makan ke teri pas begitu terinya kayak tata. Keras-keras teh. Yang tadi Iya, orang mah direbusnya dulu. Ini mah langsung digoreng. Terinya teh teri jengki, pas digigit teh keras, gigi gua mah dicopot. ya. Hah? Nya tukang masaknya wae, teri tahu disangrai. Digoreng. Iya, tapi alhamdulillah Ngapa? biar makan materi juga enak. Iya bersyukur. Iya, bersyukur asin-asin deh. Pokoknya mah yang punya penyakit darah tinggi mah lekas mati deh. Nih kalau orang di sini kalau punya berdarah tinggi saya tahu obatnya, Bu. Apa sih? Entakan di sini mah belum ada, saya mah tahu bener kalau darah tinggi. Apa obatnya? Kalau darah tinggi pagi-pagi sering-sering minum air minyak kelapa. Caranya? Caranya minum minyak kelapa 1 sendok. Jam berapa? Jam 6. Jam 6 minum minyak kelapa. Minyak kelapa 1 sendok. Terus? Itu semua mah darahmu naik turun lagi soalnya licin. Bisa, itu darah jalan minyak. Nah, darah kan yang darahnya licin, pan makan minyak turun lagi mau naik deh. Kalau darah tinggi mah bukan begitu. Ngapa? Obatnya. Lu tidur. Tidur. Jempol kaki lu tebas. Jempol kaki. Kan keluar darah tuh. Iya. Nah itu turun semua darah lu. Darahnya turun. Iya, entar kalau habis turun darah, alhamdulillah. Langsung waras. Mati. Jempol kaki. Itu bocah orang semenggah bener ah. Gang, Ya, siapa? ini kita hiburan. Iyalah. Iya memeriahkan hari 17 bungkus. Buset. 17 Agustus. Iya yang ke-77 bungkus. Ke 77. Iya yang 77 HUT yang RI. memeriahkan hari proklamasi Proklamasi. tahun 1445, 5000, 15.000, 6. Iya. Ini ngehibur di Bapak Panitia Hiburan, Bapak Haji. Bapak Haji. Di Bapak Haji ini, Pak Haji Jajang. Pak Haji Dadang. Lah. Ya. Bapak Haji Soleh. Pak Haji Soleh. Sama ibu aja mentah. Ngahibur. Memeriahkan hari HUT 17 Agustus. Ibu aja apa teh? Iya aja entah itu mentah. Ibu Hajah entah Harkunti. Hartati. Putih dari Bapak Ketok. Iya. Hartati. Ngomong-ngomong Bang, sama orang sini sebelumnya kita panjang lebar walaupun kita penontonnya ada 3 gunduk. Lah 3 gunduk. Iya, ini segunduk, di sana segunduk. Belah mari nih. Si gunduk. Betul tuh. Ini gundukan tai kebo nih. Iya. Iya Bang, harus sopan. Iya, kita harus sopan. Harus mempunyai tata bicara. Iya, harus mempunyai tata bicara soalnya kita untuk memeriahkan hari HUT 17 Agustus ada ucap paribasa. Iya. Kita kata kasar kayak mama datang kudu ke tembong tarang, mundur ke tembong punduk. Kalau kata Sunda. Kata-kata Sunda. Kalau kata Betawi. Kata Betawi kita datang kudu kelihatan pala. Iya. Mundur kita kudu kelihatan punduk. Emang punya punduk? Ya punya. Pala? Pala ada. Mana? Pala apa? Pala ada, pala gue. Pakai helm. Nih kita berbang, kita menghormat. Hormatin. Iya. Walaupun kita hujannya nggak berhenti-berhenti. Udah habis hujan berhenti. Udah hujannya udah habis, mani abres-abresan hujan Bang. Saya ada kehujanan mah kemarin. Iya. Kita ngehormat Bang. Hormat sama orang sini. Iya, pokok pertama kita hormat kepada Bapak Panitia Hiburan. Iya. Iya, kita hormat dari ke Bapak RT-nya, ke Bapak Hansipnya, Iya. Bimas Pol dari Kapolrinya kita hormati. Betul. Bapak-bapak, ibu-ibu generasi muda kita hormati. Lah iya. Iya, soalnya Bang, nenek-nenek kita hormat. Ini dia nonton. Iya, dia lagi nonton. Walaupun ada nenek-nenek satu, ya kita hormat. Mana? Mono di depan. Iya. Iya, kita hormat soalnya nenek-nenek dulu mah Bang, ludahnya manjur. Ludah basinya. Ludah basinya manjur Bang. Satu contoh anak saya pas begitu Bang, tetangga saya cerita sakit panas. Iya. Tahu kesambet tahu apa, dipintain air sama nenek-nenek. Saya minta airnya sama nenek-nenek. Iya, pas begitu didoain Bang. Sama nenek-nenek. Sama nenek-nenek. Terus nenek-nenek. Pas begitu didoain sama saya kasih Bang air itu anak. Iya. Jangka setengah jam Bang, alhamdulillah itu anak-anak Selalu sembuh. Langsung mati Bang. Mati lagi Bang. Iya, Bang. Saya kok. Iya. Kalau saya abang. Iya, empok. Iya. Nih, Bang. Ini kita ngahibur. Lu nama lu siapa sih? Ini kita ngahibur nih di rumah Bapak Panitia nih. Iya. Iya, hujannya ge Bang, percaya sama orang sini menghibur Bang. Asa di sini ge ngahibur Bang, pasti hujan abres-abresan. Di sini mah tiap tahun. Iya. Itu Bang. Asal Agustusan. Bang, Hujan di hujan juga. Kenalin nama Bang. Woi Bang Al. Iya, soalnya orang sini soalnya belum pada kenal. Kasih tahu nama lu. Iya, nama saya orang sini soalnya 1, 2 mah 3 nggak kenal Bang. Kenal. Kenal 2, 3 mah Bang, kenal Bang 2, 3. Kenal itu monyet. Togel lu mah. Nama saya mah panjang Bang. Set, lu gua ngeliat lu apa kayak bintang film India. Gila, emang saya mah Bang sering main di ini di Indosiar. Orangnya pakai baju hitam larinya kenceng. Ya bener itu namanya gua pindah meren. Bukan, adanya di dapur kalau maghrib. Oh, Sanjay Dutt. Larinya kenceng. Apa sih? Nongkrong. Curut. Buset. Nah, hilap nongkrong curut. Si Al. Anu pemain film si Andin. Aling-aling kakus. Emang gue WC. Nalin nama Bang. Ya udah. Iya, nama saya panjang, turunan Radenan Bang, turunan darah hijau. Biru. Darah hijau. Biru, biru. Turunan Gandarwo. Dengerin Bang nih. Ngapa? Nama saya dengerin Bang ya. Coba gue dengerin. 5 5 rapat ning neng ning neng rang nina rang nina kowe rocok kurang kurang. Siapa namanya? Ya nama gua kurang-kurang gula sepet men bang ya. Siapa? Eh, belum kenal bang gua. Belum bener ini jolang nih, Anton nggak mulu nih. Nanya mulu ya. Iya. 5 5 berapa kerpek neng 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 rang dinang kue keropet kurang gula. Besok lagu di mana? Beren. Sama wayang dalam. Wayang. Siapa namanya? Nek modal. Saya ngawauan ngarang lah bego. Ngomong orang. Nama saya mah Mangin bang. Hah? Mangin. Menyingin. Menyingin. Menyingin? Gua mengingin. Menyingin? Iya bang. Dari mana ente? Saya mah dari sono bang, dari Bietan. Buset, Bietan orang mahal sih lu Bietan. Tahu nggak lu Bietan ya? Bietan lo. Bietan tahu nggak Bietan? Kemenang kidul. Dari mana bang? Dari Wetan bang. Dari Wetan. Iya. Udah ngopi Belum. sama. Siapa yang nawarin kopinya orang gua? Abang udah makan? Lu belum kenal sama gue ya? Iya. Sama abang siapa sih? Hah? Lu punya nama emang? Ada yang kecil, ada yang gede nama gue mah. Oh, ada yang gede, ada yang gede. Ada yang kecil, ada yang gede. Kalau yang kecil, Marsin. Buset. Yang kecil Marsin gitu. Iya. Yang gede Marsin. Di nama ada yang kecil, ada yang gede. Yang kecil Marsin. Yang pendek apa yang panjang? Yang pendek, Marsin. yang panjang. Marsin. Aduh, setan. Balik sin, bini lu beranak. Si anu, sahabat tikus nyinyir. Mangin, mangin. Mangin. Hah? Nah, nanya dulu dari sana lu kenalan. Kenalan dulu ya. Masih mah bego. Kalau mah kentut beneran nih Pak Klepes. Satu gue bangun dong lu situ. Ya mau kentut berkarain. Kentut ada namanya udah. Ada namanya Sukma Jaya Prengut. Sukma. Wong alus. Merut. Ya iya yang ngeluarin. Prengut. Dengan ganggu. Lu nanya sama tukang kendang lu pengen ngibing ya? Gua pengen ngibing ah. Lu nanya. Soalnya di sini kalau soalnya kita nggak ada yang bayar. Nah iyalah. Soalnya ibu apa ada berapa panitia hiburan. Iya. Enggak ada yang bayar. Nggak bayar. Gua Bapak panitia hiburan tuh di depan. udah mikir. Udah kada kodok aja. Ngodok duit. Barangnya laku. Dandang ini. Lakukan. Namanya siapa sih ini? Maning. Maning. Cacing. Nih, namanya anjing. Lah, anjing ngew. Lain anjing. Wah bener ayam itu mah. Tuh, Ayam anjing. Nah, gimana suaranya? Anjing. Anjing suaranya. Anjing. Anjing suaranya gimana? Naon cenah data ngomong. Anjing dim. Anjing dim. Aku jelek banget. Mukanya kayak bakar tai. Songit. Jelek banget kayak sampah di sana mukanya mana? Binatang manusia. Nanya dah kalau ngibing ya bisa. Ah, No, lihat mana begini. ngapa? Lu mau ngibing? Gua mau ngibing. Nanya sama tukang gendang. Lang lang. Lang. Lalu gendang. Lang. Jangan dong lang. Namanya siapa tuh ulang? Lang lang. Gendang gendang gendang. Gendang. Umak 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 bakuk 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 gitu. Ganteng. Tunggal. Turun bang bang. Bang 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 tahu gitu ya. Turun bang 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 bang. Tunggal. Berarti tangkil tah. Berarti tangkil. Murah. Yang begitu berapa duit? Apa itu murah? Berapa? 3,5. 3,5. 35.000. 35.000. Ya. Wah, murah tuh. Itu kalau dua-dua tak bekuk, dua belakuk begitu? 6,5. 6,5. Tiga belakuk. Gope. Ilok tiga belakuk gope. Ah, bayarnya belum gope. Lah tiga belakuk 35.000, dua belakuk 75.000 lah. Tiga belakuk gope. Ibing ya. Anjir. Nanya lagi aja orangnya. Ulek-ulek. Gocapan yang mana? Tenang. Udah bayar. Set, iya. Lah pintar amat anak ini. Wah, pintar dah. Bayar tuh. Empat boten, empat boten, tukang opak apa? No, no, no. Ah, Pak Andri sebut tuh. Tuh, Pandri, Pandri. Pandri. Pandri, Kayak no, begini no. ini mending bayar. Eh, teman gue lagi muda, Allah, teman gua. Sok tahu ah. Pedok itu. Tuh di depan, tenang weh. Nih, gua mau ibing. Iya, lu gini, lu gua. Gua mau ibing lu liatin. Udah, siap dah. Kata lu ngibing gua nyiatin. Belakukannya kurang pulang mainnya lah. Gangka kurang gangka. Tapi cuma doyan kawin. Kamu belakukan kurang doyan kemana. Tahu, gua takut miskin. Itu udah anaknya di mana-mana. Itu dia. Eh, kamu Sama baik, sama baik di sini. Ini sama baik. Anakmu diberangin gua. Eh. Banyak-banyak anak. Waduh, jangan ngomong, Mas. Tenang, tenang be, santai. Iya, amin. Sore enggak udah keliwat, pagi masih jauh. Iya, amin. Ini bapak panitia hiburan ke mana ini? Hah? Oh. Gua mau dari siang gua kelihatan. Mandor Japri. Wahab mana mau bawa wahab? Mandor ya, mandor Japri. Mandor mana? Iya. Tahu. Oi! Dor. Anjir, dor. Hah? Dor. Buset deh. Lah panitia ngumpet. Lah panitia tidur. Hah? Mana mandor? No, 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 bendahara ada Ayudi. Mana? Ayudi bendahara. Ayo dia ada. Ada. Anu, Man. Man. ada Ayudi. Oh, no bendahara. Bendahara ada. Tenang. Aku udah mau segeblek lo. Iya. Ano? Sebangsa geblek, Bang. Ah. Triplek. Ano apa? Bayar ah. Ah. Bayar kalau kita ngipin. Lah gua ngiri goreng bayar pisan. No, no. Mana? Weh, Mana? lah ono bendahara, ono, ono. Mana bendahara? Ono temennya mau Bandar Japri. Mana namanya mandor Japri? Samperin apa samperin? Gua mahal lu degan. Oh, bagian lu minta gua dimalukan. Benar. Set deh. Ini ya, ngomong gua kau ini. Set. Set. Buset. Ada. Mau kena tahun 45. Tenang, belum ngodok Pak, Pak temennya Pak Mandor Japri. No, no. Nah tenang weh. Ah, tebang segeblek mah. Tebang segeblek malah. Emang duit segeblek pano. Itu Om Firman. Pak, Pak. Ah, Om Firman di depan. mana Om Firman? Itu. Om, nonton. Om Firman di tempat yang gelap aja. Ada, tenang weh. Tenang ntar Om Firman lah. Mah nggak percaya orang sini mana ke Om Firman. Tolong. Mama tadi. No, no, no. Mana? Ah, mana? Nah, itu dia we barusan. No, Mama Tari no. Menari no. Nara ada. Dipanggilin loh. Mana? Itu yang tadi panggil itu Om Firman. Firman itu. Mana Om Firman? Ah, Firman. Ah, Firman. Udah lu. Ah, Firman anu bager. Iya. Ari ngahaturkeun. Nyalangkeun. Kang. Tepang sana gitu makan bakso pada pergi. Aku dicomot dulu. Takut kali. Tuh, Ah Firman. Nah, Ah Firman. Ya iya panitia mah bang bocap mah segono. Mana? Itu, Oh, jadi itu itu gede itu. Nah, Yang belah mana? ini. Yang gembukin itu. Tenang, Tuh lagi nyengir dia mah tuh, tuh kenyang rokok tuh. tenang. Tuh. Lagi ngodok. Ngodok aja lu mah. Tepuk aja ya. Hampeng biang. Ari ngahaturkeun. Tenang we. Ya. Lagi ke warung. Oh, Mana? Beli popok ini buat anak. Ini ada pisang, kayak pisang doang. Om Firman tuh. Tenang, ntar. Ntar lagi mikir, lagi nukerin dulu. Tapi seorang. Ah, ya tahunan. Aduh, diliput wae. Kayak besing geseng. Mau dibikin butut. Ah, dibikin butut. Anu yang ngelai teh. Itu yang gambar setiap HP. Bluetooth. Ya, butut, bluetooth. Ntar lu dibikin kentut. Campur tai. Ah, Firman. Ayo ikutin. Aduh. Ah, Firman. Apa ngomong? Mulai sing wae. Jangan diam saja. Wah, wah, wah. Nah. Tebang bawah. Menarik no. Menarik. Iya, lu menarik dasar. Makan mie dulu. Makannya dulu. Lama Ya, temen. tebang nyawa ngerokok bentaran apa het ya. Nah, demam apa? Demam nemu nyaur makan mie dulu. Oh, Ini dalam banget. dia mah lakinya geroyal dia mah. Ngobrolnya dalam banget. Menarik mah lakinya gede. Iya kan? Iya. Ada jengkal mah. Begini. Orang bang bang itu mau batak ah? Lah, lu dia dong bisa gendang. Iya ngomong itu. Ah, jangan tanya. Iya bisa gendang. Jangan tanya. Pinter. Antepin. Oh, ini. Bawa. Dia mah jadi gitu. Di sini juga betul jadi. Ya langsung gitu ngomong gitu. Namanya nawe. Langsung dibakar. Siap. Ha. Ya lamun aya jelema namun banyak orang nih bisa berak-berak nih. Hah? Mules perut makan pisang mentah. Topeng udah. Eh, topeng itu nih. Kaget dulu nih. Kalian tadi kaget. Topeng baru. Aku cakep ya baru ya. Baru keluar dari ini. Oh. Topeng bebeng begini. Kayak lepet. Kayak lepet maan bereto. Ini anaknya bebeng apalagi banyak kayak Penser. Oh, anak polisi mana? Ah. Anak ini muka dong. Nah. Kemana Upin Ipin? Hai. Hai Mama. Mama, kok diam saja? Tegur dong Papa. Sok. Sok. Papa tahu nggak Papa? Apa? Papa tahu nggak Papa? Oh. Belajar jalan. Ya baik dong, jatuh di nyompong. Papa. Mama tahu nggak Mama? Jangan di Mama kalau bisa tangan aja. Lu ngomong sama siapa? Nggak tahu, nggak tahu orang gila. Sok. Ayo, sok lu. Bebek. Saya tahu dia bisa gua. Beb. Beb. Mas Bobi. Mama mana Beb? Mengapa alisnya gede sabul, gede sebelah. Mentang apa kamu ngaca kalau pakai sifat? Sifat gunung kawi satu belenggung dua lempeng. Ada variasinya itu. Variasi dari mana ini sebelah? Kayak orang jalan begini nih. Blok. Buset. Pakai bulu mata ya. Besok mah jangan pakai bulu mata, pakai barala. Diganjel. Set. Bekas di antuk tahun kan gue perkembang. Set. Senyumnya bagus ya. Iya, senyumnya bagus kayak Cakep dia sama giginya rata, lu coba senyum dah. Itu mau senyum. Senyumnya kayak patung pancoran. Gawat manggilnya habis. Ayo, set. Eh, ke sawer nih. Ada apa sih, Beb? Tuh, elah. Nyai sawer, ah. Nyawer. Nyawer tahu. Kayak kembar giginya lu. Beb, dia tahu pisangnya. Biasanya kan yang doyan pisang monyet. Nih monyet nih. Nyet, nyet. Iya. Bukan somen. Monyet. Ngomong lah. Ngomong apa? Jungkal lintu, gemuk awaknya. Mak ini masalah ini bangun sakit. Mana? Ini Buset, orang seru baru sakit. bangun sakit, awaknya kurus. Gemuk. Buset, bengkak. Kayak ini tuh ya, kayak tabung gas. Buset, lu bisa wae. Lah orang kan tabung gas. Jangan kesini nih, gemuk ini kayak tabung gas. Coba emaknya mak. Enak banget kalau ngomong. Kalau dipikir kalau ngomong makan sering mental, ah, elah. Banget kalau ngomong, jangan kayak gitu. Orang punya pikiran. Kalau kamu banyak orang ramai di sini. Nggak tahu suruh wae. Ada apa sayang? Enak banget kalau ngomong, orang mau dipikir lagi. Nah, aku sedang memikirkanmu. Apa kau tak memikirkan diriku? Gimana kalau sirik basin? Yang mulai tinggi nih bagaimana nih? Gimana kalau jadi ilmu nggak pernah ngambek mulu? Lu darah tinggi lu. Lu nggak aja. Ada apa sayang? Ada apa? Kalau ngomong tuh dipikir dulu. Oh, apakah selalu kau mencintai diriku? Segala dispenser dibawa-bawa. Oh, dispenser ini tempat air. Badan kayak gitar Spanyol gitu segala dibilang di Oh, gitar Spanyol. Spanyol pemain.